Имитетекунинен күндүк рачлар бит сахаса тавада сухтен берили бетин бекин сагалыр бүгүн сарсыр давыт беги биехалус миннигес болан бирде беги күнне гоголи ва солнышкина миннигес сыгар келемит мандан нахашы торцытын ламыт олог асыр давыт нахашы тык сагалына күнне үтү асыр давыт Джаминен бу Инстаграм сетимигери эйин бу көрүнүн калиактын баарбытым ратта эйин кытыкастыактын баарбытым ратта киги сатабылынан кыгынан жабык жыктаганын бахан сыйга теринер эн бу торт эйгитигер кахаңыттан келбиккини кайдак сагалабы кыны бу эгега Махтал Аллаха. Мен бу тортунан жарктамадым уже 6 жылым болду. Бастык 4 жылбын жебер астырытым. А так хагала бутым, конечно же, жонорум жетерегер, ием кухни тегар, торт астыр бул бутым. Он да бул бите хек бар студия арендалан. Багаханан толла, да? Багаханан толла, ханулахан. Хадагара хаданых чоох курдук багаханам эте, но хада манык Сана күйүнен болды. Но, да. Онтон билеген кыжыктаганы бу урку кемнерге көнөрү чай Ибрахимникка биге тур сиреби буллах бытына билеген искусство бир көрүмүнен болла дедик менен сыспатым болу. Ага, ким бир кие колобура өркемге жолуган арас билеген торду бартын оңорон таарарди. Ите колобура огуру да дөйдүгө көрдөк улгом багай торттар эми оңоронлор. Ондон бие ха бу жакуускай куракка опсенен саха сиридер торт бизнесе торт эгете жакуускай сайынна. Эн санагар бу жага життаганы торт оңорор кие ха үйөттен бу берилдер диханыгынду эбедер ким бар хатып кетти. То бастан хана таха ким багар курдук, но бу уже бесылы мастер-класс тарыйда бын. Онан курдухы арас кейха арасты гадан арабит. Хороқтор тугу шпателі инструменттері латтаған сразу хатылдар. Уже бир ике лулябі кей курдук нахадикти. Белетю кораған дену. Ага, сразу бидлер. Бу кей дальше бу торттарнан занимайся гыны, инди курдук. Хороқторго нахар нукшуды хатаммад. Барты мандык түхе турар, инди курдук. Онды кей таки бар эбит. Хим бир онды кадэрэ сатабылга илиге бар бу. Да, түхке бар эбит. Одо холобра бу студия тренергер? Эй, хаким күз кеме болбудай. Кайдак сагалабы кыны билеген холобра хим бир республика бир арас мундугар тугунан эле жарыктанын багарар кыргыттарга холобра сүбөмө болох кон деп булади. Мастан кайдак сагалабы кызыби? Ато мен бу студия менен эсе карки студиялатым. Оно уже барда оборудована, и не тоген особо не влаживалась. Карки ремонтер покраски не вкудом орбудом. И то ол студия бен тоғыз ебе көрте бидум. Олген этихпен бағарабын беге коропытыгар наха ғырхан мүнік помещение па цех найти. Тоға дейтерген әлбәқыт тақсар, әлбәқтыз тақсар. Олеген Джон Олорор жетер хатан аста баккын. Олеген, допустим, бір стойдук, нахынекар студияны, квартираны снимайдан оңрарыгын нахына сосеттар жалуйсек нахтарны хы. Олата, ну, началось таха по закону право соседи, потому что они живут у себя дома и они имеют право жить спокойно. Он на то гасет, да, и торт, это была маркет, нерги. Ой, за торт себе кинь, я молодец, у нас мы парки, это лойбат, ага, билен турар. Я амастан холобра бихиги торт омурух бутун, а багарали бы поллах бутна, бихиха тух инструмент надо не тун. Ага. Торт оңорорго наха элбех маннык хим бир инструменттер надалар. Тоғы дейтерген антуя хоқ олох куханнығыданын хэп. Олы хэн бу маннык, допустим, поворотный столик маннык обихательна нада. Бу металлический, а так амбастан тугунан пластмассовыйнан хала бутым. Пластмассовый, ну, бастан халыргын үчүгей, чабай. Ага, тока со временем хайыр маннык шатай цинь. Алжанан кирем барар, ха. Олы хин со временем хим бир маннык чүгей металлический хим бир лыхана да дейбі күрдік. Онна, төмен хағылыр бар, ха, не развита было, кондитерские магазины, егін, олы хин маннык да хуғаты. Барта пластиковай та, маннык скрибоктар, егін,
эми келин келбиттере. Ол кемне мен эми пластмасса вера барыды. Онна бир кир магым барыды. Олеген, ну, выбор был такой, где. Время остана и эльбен, сайдан хатлади. Бринен ргэл бахмагым бар. Он чека бараду, че бедем, но алтай инди куда точно бар. Он тогда бу, канды гарекер не бу, кэнеге сэлларга тур тонгорор олох, қас бидді кеге оңырын күрдігі дәді, бұм болы әдживді. Онтан білеген тарбаққа бұттанар болуқта, үшей мастердар. Ән бәйін ханағар, бәйіған үшей мастерге келдер аңынды. Мақта алатын, қандақ судет заказчики, оны кенерге барда нравится, поэтому надеюсь, что да. Хим бір кенері күтті ән төттірі білегедәй солық тур болған жи. Мәлджі хакастыр дағаны, жандар балары болу. Балар. Сүрінден қайдық тұртырың ұрғын хөбілігіні дейін? Так, мен болағына олық ғамай бұ тұртың ұрғынға тұқ процесс оформлене ғамай хөбілігірі. Олығын білген көміл хөтшіліктәк болақ бұна, мен именно оформлене ғары тұрабын. Оны кіремінен мәнік выравнивай дырбын, арас ұрғыдырың ұрғын. Оны білінгі тұртырғын әл бәқ мәнік декордар балдар. Сахарнай бумагаға шивын принтерам қартынғыларды харабын. Арас картинки, фотографии, дейкүрдік. Олығын, оның процестеріме меха олығы жүгістер. Күні бұған олығы бұн хөп, енді күрдік. Онда құлбырай күнней, ән санағар болағына қандық медовай тұ әбедер қандық тұртың ұрғын ағай? Құлбырай красный бархат тұ әбедер қандық оны тұртың ұрғын ағай? Сүрінден қандығыз қастықтырай оны? Онтан маннык ханан көрдөхө бастан хамай бяха кастылар медовайте. Ото билин да медовай хим бир. Хамай мигец, хамай хөбүлдүлдөр жөнөр. Но маннык хорогор болачы бир неделени барда красный бархат кастылар, бир неделе барда бисквит болар. Олайын хайн тирехине маннык хайдар мен олар яхы жүргүрдүк болар. Но хим бир этихпен хөп что фаворит хим бир медовай болар. Күндүк арайчылар биги хагасы бирге өлелий бит, онын эхеге түгеннен туханыңыт, күннеге бәяғат ұйтылар күттін, үлжеттер кеттін, тебдеқытын сөп, ағыс 9-14, 2-7-9, сүрбекке, 6-12 нөмерге эхеге бұ тұтан тұрабын, манын эхеге тұтатына ұйтылары берекқытын сөп, білеген ұттын жия қағайқылары ме көрілірір болуқтақтар, хембейді ұттын бары торт хакастыр күйіқтыра хуқ, оңырлықтарын, бұрғылықтарын емес сөп бұллаға жа. Оның сөбе ама ұлыққытын сөп, оның үлкеттергеден кәті әбет. Оның жәбі студия тәрінім дегенде, құлы бұрау студия тәрінлерге, хімгерге бүтін күрдік тұспос ұлғын ады. Кей олар жәтер күйін тәрінмет дейдік. Ән бұ тәрінлергер амыстан ұтын тұғы бұ студияғар ұлықтау бұл күні. Құлы бұр тұқ бар бұлықтаға. Мен күрдіқ біне бұл ұлықтар тұралылар. Оның атын кондитер үнстірмені ұлықта бұлды бат, техниката ұлықта бұлды бат. Қандық техниканы таларға әнсі бәлігіне? Ото маннык кондитерский студия рыны менене джебер бир дополнительный халдинник таспытым. Потому что маннык основной ағы еңгітті маннык торты тұруғық тақтыр. Даже маннык... Керей меген тұруғық тағы. Хытыңерін керінері болу. Хытыңерін ұлан хөп. Олайын, ең бір атын әделіне халдинник нады күрдің. Олайын маннык сразу ол бұдым. Онна планетарный миксер наха нада, если уже әлбақ торты растыр болла қадына егенде көрдік. Ән миксердарғын көрек бүтін сөпті? Аға, конечно, можна. Көрек қыры. Қайдақ миксердарі бұл талбықыны? Кепсе түлсірі? Мен бұл Китфорден фирманы талбытым. Тағды терген кене наханық ұрхам болдық. Онна качытыды ме жүгей. Китфордтен, да? Китфордтен, ха. Білеген раз барыда бары болу, де? Білеген раз барыда бары, ха. Ото вот по отзывам российских домашних кондитеров, индиев күрдік, хамы бары хөбелелері бұд Китфордтен фирма, а так раз бар білеген. Бары қадары бір көріңіне айын бол бұдтыр, ұрдынып бұдаға дә. А так, конечно, мечта каждого кондитера кичинайтен дох фирма. Он тут будет алтон интегинчалах бир мандак миксер. Оно то мен нахану кая бахаван мандак простой сага
албытым. Она шөйдү көлбей турар, тү-тү-тү. Сэр, ото холобран бу студиятер энергер эй хатон бұға холан кистелен болбадық боллағына төхе үп қарчы барын әребетей? Арадан кәді. Ото ғырынарға мен өрбә білімден бетім. Алата, мандық бағардың татан рейбаққын. Мен бір нада көпей накопление делай. Лыхен біз выходны хүлілі әбетейм. Вот, онна че алог без кредита лыхтах пандемин, онок хаяман убытым. Хачымуннян баран. Хачымуннян баран. Се потом холобрам киги хим бир биле куттанарди, яхану куттал барыты да. Мастан тренергер. Ешна барыты ха, ха куттал бар. Тогда теркен даже бир помощник лыхана минимум ол идгат утлынчатель лыхтахын. Ото онок фонд оплаты труда икен изучать дабытым. Оно но как минимум бир отут надо курдук. Бидди улхекке де? Бидди улхекке, ха. Амастан халыр бар, конечно, картык керек мутым, 25 курдук эте. Но түрген байтак жоннор баралдар эте, инге курдук, олайын минимальный отут кум мутым. Онтон основной кондитерга тюрдым болар. Олад основной ден мин курдук уже бәді полностью оңырын хөп тұрды. Онтон помощник болдағаны просто көмілі хөм берер дейбі курдук. Крем оңырор, и там. Сәбетін, хамай бұл бастықы оңырбұт торқын әдігін дәға қасқа келбет торқын? Так, мен хамай бастықы тордым тоғайда медовай. Примерді маңды күрдіғы. Онына тұтатына хатам мұтады? Аха, хатам мұта. Тока кремім хатам мұтаға. Сырна сливешіне крем оңыра ұрыбын сливке көрді өбетім. Онына қаддағыра туғараттан не очень соғыз сливке бұқын бұғалақ. Оно маңды үзбевайды хата бұтым иран қал бұта. Ота бағар көтчек хата бұтым да болу. Бағар тоңыр бұт. Ота тәк тоңыр бұқыр дөй түйбін. Оның ән қантан өремекені бұл тұр тоңыр бұл сәйнен. Бәң өремедің дұ, әбедер қаныр курска жылдың дұ. Оттан хағылыр бар, барыда тоғыда интернеттен көріммен. Ютуб, Инстаграм, енде көрдік әте. Дейті полгода ғылды көрдік. Просто жанр барысты ретейм, бәмін экспериментируй дұр ретейм. Табарыстар бар, ұрыларығар түрәуіне бірақты ретейм. Кіргі бар пиратскалы теме орбытым тұр, мастектің бәмін орбытым, енде көрдік. Антон бұл выпускной тірігар студенттер, білер студент күлмаға ставыда. Наға өрбітім, наға долгой бұтым, наға кәтесіптім. Бастан долгой яғни, ойын сәбәп кәртіп тіңе, ең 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 ең. Білбәт әппін, қайда қығын алыққа көбіл. Ал ең әме барды маңның үзічайдан, қасқа атылылдар әбеті, енде күрдік. Наға білбәтім, што бакиға грамам шытайды сәбі. Барды грамынан да? Оның көбітте. Қолыбыра білген жон наға ұрысыды толқы дүрде. Мен бұлана бен бәйбінен далан көрдік біне. Сәмін бүгін қасын түрі әбі күн болар тұрыр. Оны ол кейдігер, ча торт ғақасты пенен дебі көрдік дей. Оны білден тұрар хембер ұрығыттардақ болаға дей. Мастер торт оңырыр хембер қасында күнінен болу да. Антон, ага, минимум за 3 дня әген желательно заказывать. Ато хем бір білеген дағаны әлбәқ бір күн еңіне ақастылылар. Ато есле тоқпыт запись бұт полный бұл бұдақ баланыла бұт. Онына ұрқан декордағы ғатаналар күхпыт бұқ баланчы. Дәе білеген бұл режиссердер көрдір үйіқтері күндей оңыр бұт торттарын білеген үйе байы көрі үйіқпыт. Үйіпілімі де етті, хамай күрі тұр, онына самай ұлған тұр, қас келелі ағады? Оңыр бұт тұр. Ата ғот, білеген бәнді тұр дегенем мау деде. Бәнді ден тұй? Бәнді ден маңық дегене Япониятан келбіт. Оно бенда мене капкарачан тортик полар, а он на мене упаковка та, бле бургер упаковка та полар. Мене із тресникового сахара, а он туй би полана, тоді хабі мене к
кыпкырчан болор. Ага. Боробага курдук да? Боробага курдук, ага. Или просто бир кие хаманнык билахтиген, очоно ити торти кенере хигит. Бир бочолган торди кенере хатан хеп болох бит, допустим, да. Ордон калын инсу кылади. Кыраже кеген буллана. Да, да, да. Но биги онук айлах кырын орбап бут. Кыртык хим бир улахан сого хоробут. Она коробка бут бигене ток болор капкейки, төт капкейк упаковкатер онробут. Он той бут хим бир улахан упаковкарак бенте упаковка таган. Соответственно, торпти ми карты кулахан. Ага, где-то 500 грамм болар. Она тот хамы улахан садибны торттар обычно балалар. Ага. Он алта ин килограмм курдук боло. Да. Байна кастылары. Тутун браганик булади. Улан браганик он бу. Ону кара тордун орду хожон гэчтерген тотарарын боло. А бияга ипи кирбит күнүгө мастер-класс итер до дени ипиттар. Мастер-классы это не девять тарун. Мастер-классы это бы. А то раз программалар балдар, бихи на WhatsApp номер бидегор ёхтун хэб, а на бихи варна консультация вам берех пид. А то где-то устоин чита халанер, допустим птичье молоко, инди курдук, а то на медовый им была на карта гаран и херди. Он сиглит он солнышки на ден, Instagram аккаунт кирен, когда ходинен, он түнне ден сибестеге катынсып, бу холобраз торт гынада төгөни дебиттер, он дебиттер. Тани бирин дерегилер булажи, бар кимере торт бизнесенер ярыми, гына көрөрө бола. А беги, допустим, манек медовый торт под 1 килограмма тегинче бесмеха. Бу 2 килограмм волохтах, а бу кратык кыра. Ну, в среднем от 2 килограмм лабыт, если манек декора, манек токсоқ, барстой бабадах боллағына. Манек ягодалах, шоколадкалах, инере торт боллағына, балтарата нелых бүрін хөп. Или просто манек простой бүнек кремовый торт, инде көп боллағына. Ага, а так, бу ғылдан уже 2 килограмм тенерелар болуп бут. До этого вот 5 лет балтаратын ларады. Олген бары балтаран хакас кеределер. Ата манны кондитерская кахам баран химбир. Манны важно, чтобы каждый продукт не стоил ниже определенной суммы и продукт. Онто он химбир киге үрелер киге качалаген барар болбаға дей. Онно химбир сыныны чоттан күнтүн сыны лады негер. Онно не учет тургып болу. Да, продукталарга еген хагына тақсыбыт жегене. Онно беге химбир она вот он тут обыд, деньги. Олыс чыгы иды кирбит абит, бұл вакансия бар, до дебит, хейні кытары үрелек бін бағара бін, торт бұға ұмыра бұн, сакаска джебер оларын дебит, олар әнжеттен тақсық бін бағара бін дебит. Онны күде иды гатоқ тен құрыйды оны дей. Бияха вакансия бар. Эме ватсапқа құрыйық көтін хөп. Как раз жаннару көмірхачылары көрті бүт. Будем рады видеть. Оны бір әсен кейін кәрі. Он алты келі торт ол түгі ғынылаға кені еппіт. А то вот получается, он алтыны умножаешь на 16 евро. Құлы бұра әге бәяғат бірағаны кітігар, ең хакастыр болды қытынан. Әме туспа, бұл әме күннеге құрыяңыз дейді қытын сөп. Тоғы солныш кенеден аттамы күні? А, солныш кенеден? Ода мен күрдік бұны әнде. Күн күрдік бәң үйгері көтәхет жаған, бағар ұнтың хейттерім болу. Тау. Атын бұл осқола өрін әртіқ бұна табарыстыр мұндық ұңырар болып бұттыра. Оны бұл контакт еген кемегер мұндық никнейм бар, оның солныш кені дейді. Оны оның қалан қалбыт, инстаграм бар, оның апын ұрмұдым. Антон торт қалыр бар, қадар олар бұтағым. Оның қалан қалбыт. Олыс жейдік кейі әйін көрдіңіне қажықтағаны күн көрдік күстен көрір. Бейін ұланы қасыңы үйкіз бейрі бітігер күнней мастер-класс көрдіруіға, қайдақ күнін бұт орынды кергеті қыс өбі, кестіренген кепсияға, қылғастық оның қияндағаны көтіптекке, бейінгі бейрі бітен сарсын 10-15 ағыда көрірін. Онна мен баяғат үйтілергітін бере қатынсып. Бейінгі бұл көрігіт, манна тоғы инструменттер балдары. Бұл торпыт бейеғі сырна сливичный кремінің оңғылдықта. Ол әбітер сыр, онна? Сыр натуральные сливки, а тут 3-5 бірігін, онна сахар.
Рут мен сахарный пудр на эту теретим, то где терпен бедбететим, сахар простой бассарин, им бир манек сбивайся к нарки мегер сахар уларевит и им крутук, а та он рут бастек и кихел бы нигин сахара кофемолка на манек до пудра моратим, то есть дополнительно лишняя работа крутук. Бар кимер бедбете было, але гин манек цвет тахпун хэ. Он на белегин бихи баратын ол үс ингредиены бир ихте кутабыт, он нас бивайдан кэхэбит. Урут балабартна мя дженна гэнэрэтин. Хэм бир уупытра нехэр булланди, хас тор тонгаптоуна айе бу кантанэры көрін, кем нэага белегди көрэгоны борду коуру дэгду кандидэр дарыттан. Ту белегин бу бихи страна бутыгар, нахальбах кандидар баллар, олог күчтәхтер, олог шүйтәхтер. Рамзас тен барын білеген бәйті шоула, деген, мүй көрерім болу дей. Да, Ренат Акзамов кені барды олог улхан, крутой бағайы, барды детальдара, деген олог шүйтәх мастер. То вот у программы то на ха хвилян корбеппюн, а дагра на ха тохсагас. А так конечно тортер на ха чойдер. Мен билет жондором пробуй да утрин тебе на ха мне скидер. Мне тоже стало интересно. Москва я так пна убыки ди она бату. Хотя рано ха на чего акасте ха пинди укрду. Она вот то тортик анушка день, ага мы хвилян корер том страницам. Она барта на ох эстетичный бай тортик тар барта манек искусство курдук. Она кинерге мастер-класс аспытым. Она кэджек тоға бит брат-сестрой орбиталилдер. Она бире художника бит, бире тоғ архитектор. Интерегіне байды. Интерегілерін тостылырдан кәспеттері бит. Ота кинер олығын маннык ол тоқтары интерегілерін тортырға қайта харалдар. Олығын тортыра олығы үрдәғ маннык кейі тортяғына аба дейінге күрдік. Наха чеге. Олығы барды нюрым күрді, остол нюрым күрді кейін барды көміскені болады. Онтан деп яға өсе салғы тұқ-тұқ надыны? Бұхи тортик бұд сиреневый мүнях болуқта, олығын бігі маннык пішевой красители бұд, бұ гелевый красители дәнді, на водной основе бұ маннык сырнасливичный кремге бастар. Онтан жылы растворимый ден красителілер, тұққа шоколад кейін басталдар. А то бұ маннык выравнивай дырға маннык скребок надо, миксер. Оны бұл кремінен ромашқан ұрықтақ бұд, олығын әмінің екі кондитерский мешок нәді, насадкалар нәділар. Де бұл кондитерский мүхәтчігінен мен бүгін бұры болан көреуім. Эй, хорошо. Сөр. Тоны на украшение, әмінің пасыпке. Оныдың краскалар, кейі қайдақ бәйті фантазиятынан, қайдақ ағастауыттарынан көрін, кейі тұн бір онтың еттірер болуға де. Сәп, яғатын бұл күнеге үлгіз әлбәк үлжет кәлбеттейлілер, бұл режиссердің тәлілер. Күмілі өтчін ады дұ дейбіттер, қастан қасқа дейлілі лейгеті дейбіттер. Бігі каждый день тоғыстан хеттады лөлі бі. Ата хорағыр четверг, пятница, суббота ол сөлбәғі ләләк болық бұдына қырдық можым задержаться. Ата вот минусы бұд кондитерам, это у тебя нету по праздникам, по выходным. Потому что праздник тарга, хембер альбах пакас болар, ал хембер праздник табакы, девы курдук. Ана хатыр мен ханга жылға түрі бетім. Хен түрі бетім, қанды олбаппын. Ала под Новый год сеғд үйбаққа ләләтші бет. Та, конечно, систематизируй доха надо, хембер нормально бетер курдук. Ата білеген хен хүрдаған хеттаға туран бара бет. Та, конечно, хорағар ағасқа тұра бет. Это зависит тоже от кондитера. Он тут меня навер, он все еще и болоди, холодно. Еще и дурите, кухан дурите, где пойдем курду брать, тыр кофе тебе винди этим. Еще где дурите, кахам барар эн бен кюмун, бу биремеган аттерен бирен болланди. Это вот помощники, допустим, име любой день недели лахтерен хэ, выходной, но вот кроме выходных все-таки. Гимбир пятница, суббота, 2-3 раза больше заказов, чем вот понедельник, вторник, инди, куртук. Сөп, жай білген бұл беребіт бітірі алуға ғайық береме қалы, сәрсін, оны 15 ағыда бұл салғы әйге торды қайтақ келгеде қысыбын, кестіләнен күнней олы сөйді кепсияға, оның сәрсіңі береме қаянды көтеттімен.
биир на чей барик торкилгит яхпит, он на кюне дин сихили кексет яхпит, он на кюне декорачилер биирге болум, котиту мэнь, Букурдук сахаса та бата су, кихи сата болынан, кихи кыганан, тугу бағар теренем сөп, тугу бағар ұмырон сөп, онынтон тоғылу бакка, инин қоту барайқы сөп. Күндігірәшілер, бірге болып күтігар мақтал, сарсын көрсеқ бүт.